ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou finn ariv enn nouvo leson, الحكم الرابع, katriem regleman, avek noun sakina e tanwin, ki nou apel li al-ikhfa. Al-ikhfa. Dan lalang arab, ikhfa vedir kasiet enn kiksoz, vwal li, pa les li trouve, ou disimile. Nou kasiet enn kiksoz. Teknikman, pronons le noun sakina ou tanwin dan enn manier, dan enn fason ki li ant izhar e idgham. Regleman ikhfa, li ant izhar e idgham, san ki nou pou al apiy lor let ki pe vinn devan koumsi ena enn shadda lor li, me avek enn ghounna de de tan. Nou pou gagn plis lexanp e explikasion. Alor, noun sakina e tanwin, li kasiet par le ghounna ki sot dan al-khaychoum, dan nene, kan ena 15 let ki paret devan le noun ou devan le tanwin. Devan le noun e devan le tanwin, si ena 15 hourouf, 15 let ki paret devan, alor nou pou aplik le ikhfa. Ki sa 15 let la, sa? Alor, sa 15 let la, bon, mo pa pe dir ou, ou bizin al aprann sa kouple de sa poem la, zis pou avoir enn ide, me selman, mo pou donn ou bann let ki paret, sa 15 let ki paret devan noun sakin ek tanwin ki bizin fer ikhfa, me, an zeneral, nou aprann Sheikh Suleiman Al-Jamzouri finn met sa 15 let la dan komansman so kouple de so poem. Alor, li dir, صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Donk, bann let ki an rouz dan sa kouple de poem la, sa bann let an rouz la, se bann let de ikhfa ki nou pou aprann pli an detay devan. Alor, vwala le 15 let de ikhfa ki Imam Suleiman Al-Jamzouri, ki finn gagn so wafat dan bann lane 1198 Hijri. Vwala le 15 let de ikhfa ki Imam Suleiman Al-Jamzouri, ki finn gagn so wafat lane 1198 Hijri, enn gran imam dan ilm tajwid, li finn servi sa bann let la dan sa poem ki nou ti lir toutaler, dan sa bann kouple la. Donk, bann let la son jim, dhal, dal, tha, ta, dad, sad, shin, sin, za, kaf, qaf, fa, dha e ta. Donk sa 15 let la, li diviz an de. Ena sink let ladan, ki sink let mufakhama, ki apel li anfatik, li epe, nou pronons li ron. E ena 10 let ladan ki muraqqaqa, bann let finn ki pronons li kler kan nou lir. Donk 15 let, dan 28 let arab, 15 let ladan se let ikhfa. Get bien, dan sa 15 let la, pena le sis let de izhar ladan, ni ena le sis let de idgham ladan, e ni ena le ba ki paret devan noun sakina e tanwin nou fer iqlab. Kan ou pran le ba ki nou fer iqlab, e ou pran le sis let de izhar e le sis let de idgham, li fer ou 13 let. 13 plis 15 let de ikhfa, li fer ou 28 let arab. E vwala, nou pran enn lexanp, se enn lexanp ki nou pe pran, lemo insan. Kouma nou pou fer ikhfa? Ki vedir, nou pou sorti lor alif zer, hamza zer, so makhraj se, hamza so makhraj se dan lagorz. Nou pou sort lor sa makhraj la, i, nou pou al ver makhraj sin. Omilie, nou pou fer ghunna dan nene, san ki nou pou fer nou lalang poz lor pale pou pronons le noun. Le noun bizin pa paret, bizin pa fer izhar noun, bizin pa dir insan. E ni nou bypass noun konpletman, nou dir is. Kan nou dir is, nou finn anlev noun kareman. Nou pa ti gagn drwa anlev noun kareman. E ni nou dir in, ni nou tous nou lalang avek pale deryer ledan devan. Nou pa dir insan. Me ikhfa vedir nou kasiet le noun deryer le sin. Nou kasiet le noun deryer le sin. Nou dir insan. Insan. Nou fer ghunna la dan nene. Dan enn fason, si nou bous nene, tou koupe. Nou dir in, nou bous nene, tou arete. Ki vedir, zis nene ki pe servi pou ghunna. Insan. Me rapel bien, sin avek fatha, sin avek zabar, bizin pronons kler. Sa, insan. Vwala, sa se enn deziem lexanp, enn mo ki paret souvan dan Koran ankor. Donk, kan nou lir sa mo la, kan nou pronons sa mo la, nou pa dir anfusakum. Nou pa dir anfusakum, alif noun zabar, an, alif noun fatha, an, nou pa dir anfusakum. E ni nou pa bypass noun konpletman, nou al direk lor fa. Nou pa dir af osi. Sinon, li pou koumsi ena enn shadda lor fa, li pou vinn af. Nou pa bypass noun ditou. E ni nou pronons noun. Donk, ki vedir, kan nou ti explike, ikhfa, li ant izhar e idgham. Ni nou fer izhar, nou dir an, ni nou fer idgham, nou melanz alif avek fa ansam. Non. Li pou res omilie. Noun la pou kasiet deryer fa. Nou pou dir an. Nou koumans alif, pronons alif, hamza, so makhraj se lagorz. Nou al ver makhraj fa, nou de ledan devan ki apel thanaya, li pou poz lor lalev anba, ki vedir nou fini prepare pou pronons fa. An, nou labous fini pare pou pronons fa. Me le ghunna pe sorti dan nene. Nou lalang pa'nn tous pale ditou kom makhraj pou noun. Alor, nou pronons li kom swit. An, nene pe travay, ghunna pe travay dan nene. An, nou ghunna dire de de tan. An, nou labous fini pare pou pronons fa. Anfusakum. Vwala, mintnan nou pou koumans bann exersis de prononsiasion pou ikhfa. Ou pou trouve lor lekran, ena enn ti ron lor lekran, enn ti ron mete an rouz, parfwa li an nwar. Sa ti ron la pou fer ou kone ki sa let la, se enn let mufakhama. Sa let an rouz, sad ki ena dan bann soura, sa sad la, se enn let mufakhama, ki vedir nou pronons li ron, nou fer labous ron, se enn let epe, se enn let anfatik. Kan li paret devan noun sakina ou devan tanwin, nou pou fer nou labous ranpli, nou fer nou labous ron an fezan le ghunna dan khaychoum. Sinon, Si ou pa pe trouv sa ti ron la, vedir let ki pe vinn apre noun sakina ou tanwin, se enn let muraqqaqa, vedir enn let finn, enn let ki nou pronons li kler, nou pa fer labous ron, nou pa ranpli labous. E mintnan nou get lor tablo, ena bann mo ki finn aparet kom pratik. Nou pou koumans pratik premie. Mansura. Le noun pa'nn aparet, nou pa'nn fer izhar noun. Nou pa'nn dir mansura. Nou'nn kasiet noun deryer sad. Nou dir mansura. Al pli devan. Ena birihin sarsar. Nou pa'nn fer noun paret dan tanwin. Nou pa'nn dir birihin sarsar. Non. Nou'nn fer gunna la dan nene. Nou kasiet tanwin, so noun deryer sad. Nou dir birihin sarsar. Mintnan, nou ariv lor dhal. Dhal, nou tir nou lalang enn tigit deor. So makhraj se, nou tir lalang enn ti bout deor, nou poz li lor ledan devan net. Dhal, tir lalang andeor, bout lalang andeor, poz li lor de ledan lao, ki nou apel thanaya, laba se dhal sorti. Se laba ki nou pou al fer sa gunna la paret. Se laba ki nou pou al fer sa gunna la paret. Donk nou dir, tunzirhum, tunzirhum. Nou pa dir tunziruhum. Tun, fer noun la paret, se enn fot. Nou dir tunzirhum. Right? Nou lalang inn fini al kot ledan pou pronons dhal. E gunna la pe fer dan nene. Tunzirhum. Azizun dhuntiqam. Nou pa'nn dir azizun dhun, non. Nou pa'nn fer noun dan tanwin paret ditou. Nou dir azizun dhuntiqam. Mintnan, tha, nou pa dir wal un, apre nou dir tha. Nou ti aprann tha, pronons lor bout lalang. Nou pa dir un, apre nou dir tha, non. Nou fini avoy nou lalang pou pronons tha. Se laba ki nou pou fer le gunna dan nene. Wal untha. Wal untha. Pli devan. Ma an thajjaja. Mo pa'nn dir ma an, apre mo'nn dir thajjaja, non. Mo pronons li, mo'nn kasiet sa noun dan tanwin la, mo'nn kasiet li dan tha. Mo dir ma an thajjaja. Donk, mintnan nou finn ariv lor kaf. Nou kone kaf so makhraj kote, nou pran nou lalang andan, kot pale dir koumanse ofon, kot pale dir koumanse ofon, se laba makhraj, nou pou tous nou lalang laba, se makhraj kaf. Nou ti aprann plis avek detay dan bann video avan, ou kapav verifie li pou gagn plis konpran. Se laba ki nou poz nou lalang pou fer gunna sot dan nene. Pou fer gunna sot dan nene. Alor, nou pa dir minkum. Nou pa dir minkum. Nou dir minkum. Nou fer gunna enn dire de de tan, de haraka. Nou dir minkum. Kiraman katibin. Nou fini pre pou pronons kaf, kot so makhraj. Laba ki nou pou al fer gunna sorti dan nene. Kiraman katibin. Vwala kouma pe trouve lor sa foto la. Nou gagn minkoum. Nou lalang fini pare dan plas kot pou pronons kaf, kot kaf so makhraj. Linn fini tous kot kaf so makhraj e ler pe sort dan lagorz, pe pas par nene ki apel al-khaychoum e pe sorti. Lerla li vinn minkoum. Ou trouv lalang la, lalang pa'nn tous ditou devan lor pale. Minkoum. Mintnan, tablo 2, let jim, ki aparet apre noun sakina ou tanwin. An ja'ahu. Aynun jariya. Nou pa dir aynun, apre nou dir ja. Nou fini prepar nou labous pou dir ja. Aynun jariya. Avek let shin, nou pa dir min, fer pronons noun, fer noun paret, nou pa fer li. Nou pa dir min shay'in, non. Nou dir min shay'in. Nou fini prepar nou labous pou dir shin. Min shay'in. Shay'in shahid. Shay'in shahid. Mintnan avek qaf. Qaf osi, parey kouma kaf, so makhraj enn tigit pli andan, kot lamidal, kot stek lamidal, kot molmol andan pale. Alor, laba ki nou pou al poz nou lalang pou fer sa ghounna la. Min qabli, min qabli. Shay'in qadir. Nou finn prepar nou labous pou pronons qaf. Laba ki nou pou al fer sa ghounna la. Shay'in qadir. Mintnan avek sin. Al-insanu. Khamsatun sadisuhum. Nou pa dir khamsatun sadisuhum. Nou dir khamsatun sadisuhum. Avek let dal mintnan. Min duni. Wa ka'san dihaqa. Avek ta, mo ti met sa ron la, mo ti explik zot, se bann let mufakhkhama. An tabaqa. An tabaqa. Nou pa dir an, apre nou dir tabaqa. Ka shajaratin tayyiba. Ka shajaratin tayyiba. Avek let za. Al-munziluna. Nou pa dir munzi, nou dir al-munziluna. Nafsan zakiyya. Nafsan zakiyya. Anfusikum. Nou pa dir anfusikum, nou dir anfusikum. Tab'an fahal. Tab'an fahal. Donk, nou pa dir tab'an, an fezan noun paret, tab'an, apre nou dir fahal. Me nou dir tab'an, nou fini prepar nou labous pou dir fa. Tab'an, tab'an fahal, tab'an fahal. Mintnan, nou ariv lor nou dernie tablo. Min tafawut. Hilyatan talbisunaha. avek let dad, donk enn ti ron, nou kone se enn let mufakham. Se enn let mufakham ki nou pronons li ron, nou plin labous, enn let epe, enn let anfatik. Kan nou pou pronons li ron, ladan mem nou fini fer nou ghunna osi, pou aplik le ghunna ladan. Mandud. Mandud. Qismatun diza. Qismatun diza. Mintnan avek let za. Unzur. Vwala, nou kasiet noun, se sa, ikhfa, se kasiet noun deryer. Za. Unzur. Quran zahira. Quran zahira. Mo pa'nn dir Quran. Mo pa'nn dir Quran, fer noun la aparet ditou. Se nou kasiet noun deryer za. Nou dir Quran zahira. Vwala, sete 15 let de ikhfa. Sete 15 let de ikhfa ki nou finn aprann dan sa leson la. Ki vedir, al-hukmu rabi' ki nou finn fer dan sa leson la, se al-ikhfa.